This train takes you to gates E. Thank you for traveling via Zurich Airport. We wish you a pleasant flight. Cette navette conduit les portes d'embarquement E. Nous vous remercions de votre visite et vous souhaitons un agréable vol. Endstation. Bitte alle aussteigen. The train is arriving at the final station. Please disembark. La navette arrive en gare. Veuillez descendre. Goodbye, au revoir, ou wiedersehen.